Welcome to Family Life Ministry. Gua̱th ŋi̱i̱cä mään kɛnɛ wuni kɛ gua̱r nyiɛ tin ka̱n kuɛn kɛnɛ ŋuɛn wuni tin ka̱n kuɛn. Wanɛ kä part 5 kɛɛl. Lat ni ji̱ understanding is better than love. Amɛ kɛl a lar amen. Go̱r bia rɔ̱dun ŋa̱c yɛ raan gua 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 bi kui̱c a ria̱a̱n dɛ ŋa̱c bi kui̱c in gɔaa kä jɛ. Biɛ ŋa̱c walɛ mi wɛ bak la ria̱a̱n rɔk. Guic a ba yɛ go̱r kɛ dhɔl gurupä dhɔl kurä kä. La tim kurä kä jɛn ba yɛ go̱r kɛ kä mɔ. Amäni cäŋ a yɛ ruet. Bikɛ wä bath cäŋ ni jäkdiɛn cikɛ dee jäk. Aleluya. Ala nyam mi luäŋ wut kɛ yäc. Ɛ nyam mi virgin mi jɛn wut in tuɔɔk yɛn ni rom kɛ nhiam. Kä cɛ ji̱ ba̱ny piny ɛ cɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱r. Nɔnɔ ti kɛ luaŋ kɛ yit kɛ lam mi a i̱ cɔl i̱ dääk mään. Ci bi kuɛɛn mi ji̱n cieŋ mi ci da̱k kä wut ɛmɛ ci rɔ nyɔk da̱k kä wut dɔ̱diɛn ba i̱ cɔl i̱ wi̱c thac ca i̱ kuɛn. Guɛr ɣöö bä kɔn naŋ kä tin rɔm kɛ cieŋ cuɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi tekɛ jɛn bok ɛmɔ. Ɛ cieŋ ji̱ kɛ rɔ̱diɛn bi kuɛn ɔ. Ca kuɛn kɛ bi̱i̱ bo̱r. Ca ruet ni jɛ. Ca kual ni jɛ. Ca lat kɛ lat mi di̱i̱t mi ci na gäi. Ka̱n ɛ lat kɛ lat mi di̱i̱t. Tëëkɛ ciök 10, tëëkɛ ciök 13. Kɛ go̱o̱rɛ ba thi̱n kɛ kulɛ ti cuŋä. Tha̱a̱ŋ dho̱o̱t ŋuan ŋuan te ni kɛn cat cat dee la kɛ duany. Amen. Ku dhɔru lɛ liŋ kä liŋ rɔɔdu thi̱n bä. Mi nhiam cieŋ go̱rɛ bia guic i̱ duŋ tëëkädun. Amäni lia̱a̱ Kuoth go̱rɛ jɛ bɛ guic i̱ duŋ tëëkädun. Ala wä ci ram ɛ car ɛ tëëkädɛ wä nɛmɛ a dhɔrä. Ɛ ni mi lä ŋu ni mi lia̱a̱ la na rin ɛ yac i̱di wa pal ɛ luaak Kuɔth la wa i̱ bi nɛy te kɛɛl kɔn ŋak. Cä nhɔk bɛ la ciekdä. Ni mi lia̱a̱ dääk nɛy. Bi wut ɛ lar bɔnɔ kiɛ ciɛ jɛ ruac la la nhiam nɛn diaal ba ŋu kulɛ lɛl. Mi naan ɛ yec kiɛ ciɛ yec. Ɛ jɛn ciök nhiam. Täämɛ nyier ŋuan la liŋ ni ɣöö ɣän. Ɣän thilɛ mi bä lar. Mak mi cɛ ben lurä cɛ ben lurä thilɛ mi bä lar. Ɣän thilɛ mi bi lar kɛ dup da̱r. Aleluya. Ni yɛn a dɛ. Thilɛ mi bi lar kɛ dup da̱r. Duɔ̱ɔ̱p nhiam. Thilɛ yec mi ya kueŋ piny mëëdan. Mi cia lat yɛn jɛ mi dee raan kulɛ lam kɛ jɛ. Ruac yɛ thuɔ̱k kɛ ci nɛy ɛ ba̱ny piny ŋak ruac yɛ ca lat. Bɛ yi guɔ̱ɔ̱r. Lun thilɛ jɛ ma ji̱n ma jäk rɔ ji̱n gua̱n kacä bä ko̱n ɛ ci̱i̱t yɛn rɔ yɛn diaal. Cu kulɛ kɔn bä päl i̱ duundɛ kä duundɛ. Mɛn i̱ ji̱n bɔn i̱ ti nyin wä kɔ̱kiɛn. Number 2, ala nyam mi luäŋ wut kɛ yäc. Ɛ nyam mi virgin mi jɛn wut in tuɔɔk yɛn ni rom kɛ nhiam. Kä cɛ ji̱ ba̱ny piny ɛ cɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱r. Nɔnɔ ti kɛ luaŋ kɛ yit kɛ lamdɛ mi ci rɔ jakä mi ŋa̱r kɛ naan ni weth. I̱ bi kulɛ ben wä cä bä ŋɔaŋ ɛ ram ɛ jɔak ɛmɛ. Cäŋ ni ji̱n bä la puc i̱ ko̱ thilɛ riet mi bi lar ko̱ ci bi wä ŋa̱k ɛ ŋa̱r kä. Ciɛ bi lar ko̱ känɛ teti känɛ ŋa̱r kɛ ji̱. Liŋ yɛn a teti. Amen, aleluya. Nɔmɔ jakä nɛy ti ŋuan jakä ja̱ bikɛ bi ruacni kɛn a mo̱o̱ny mo̱o̱ny. Thil ciök nyal kɛ wut in nhiam. I̱ jɛn ji̱n wut in nhiam kä te yɛn kɛ ruac mi yɛ kueŋ piny. I̱ kuc ala wä lar i̱ dee yɛ wä päl a dia näk ni ji̱. A ŋɛny ɛlɔ̱ŋ kä bɛ ji̱ dhil lar yɛn ni wanɔ. Nyam kɛl ca ruet. Mëë ruet gɛ jɛ lat kɛ ni yɛ kɛ ruac ɛnɛ bä kɛl. Kɛ naŋ diɔ̱k kui̱c ɛmi. Kɛ wut naŋ diɔ̱k kui̱c ɛmi. Wut kɛnɛ määtdɛ kɛ gat gua̱n. Kɛnɛ nyiman nya gua̱n kɛ määtdɛ. Kɛ naŋ diɔ̱k cikɛ nyuur. Kɛ ci wut ɛ jiök ɣän bi kuɛn. Kä ciɛn ni bi kuɛn cäŋ däär kä ciɛn ni bi kual. Mi lot rɔɔdɛ ban buɔth tɔ̱a̱c. Kɔn göörä ɣöö bä ji̱ kuɛn kɛ ɣöö gua̱a̱r mi a gua̱a̱r mɛ ɛ wut mi jiääk. Cɛ ɣɔk bi ŋun wa wee kuɛn ɛ cɛ nhɔk i̱ bɛ ɣä ci känɛ ɣä ka̱m kuën. Kä cɛ ɣɔk bi ŋun bä mi wa kual ji̱. Mi kual ɛ wee ruëëni ji̱ ɣä bi na kulɛ bɛ wa kuën köör. Dar wa kɔn kɛl dä ruac in ko̱k ko̱k in very often. Nyal ɔ kɛ ku gaat muɔ̱ɔ̱n ni määdu kɛnɛ gat guur. Gat guur in wath ti kä run mi wa wä ben mi la yɛn ɛ jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛ ram mi ŋa̱cɛ bi ɛ bä ŋak kä bi kac wä lat run i̱ ciɛ thɔk. Kɔn tämɛ la guicɛ ba yɛ go̱r kɛ dhɔl gurupä dhɔl kurä kä. La tim kurä kä jɛn ba yɛ go̱r kɛ kä mɔ. Amäni cäŋ a i̱ ruet bikɛ wä bath cäŋ ni jäkdiɛn. Cikɛ dee jɛ. Aleluya. Ci nyal nyiaman wä go̱o̱r bia liɛŋ ruac mi a lat ŋakni mi na ben a cak. Wa na nyuur jɔc cieŋ ci gat wä jɛn in ŋäc nɛ yɛn. Ɔ nɔ ɛ kä yɛ thɔ ni bi Kuoth ku wä lat kiɛ bi ku wä pak wa lat agreement. Kɛ thil ram mi kui̱c Kuoth ɛ jɛn in la Trump ɛ mi cɛ wä lat ɛ mi jiäk. Lan a ŋäc bä ɣän raan Kuɔth bi ɣöö bä Baibol a la̱th gua̱a̱mɛ bä la̱t ɛ ŋa̱c. Run bi Kuoth bä ben ala wä lot ni mëë cä la̱t. Cɛn bä mat kɛɛl kɛnɛ Baibol. Amen, aleluya. Ca ŋa̱ckɛ kɛ mäni cäŋ ɛ wä kɛ yieen kɛ luɔk thia̱a̱cni wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈l ŋa̱ckɛ jɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Cuɛ ruet puc mëë ci pay thuɔ̱k. Cɛ ŋa̱c tɛm mi tuɔɔk. Kɛ gat inɔ tɛmɛ tɛm mi diɛɛwä. Kɛ pay in dɔ̱diɛn. Bä kulɛ ben. Bä wɛ ŋot tëë thi̱n. Cuɛ rɔ nyɔk cuɛ te thi̱n. Aleluya. Cuɛ rɔ nyɔk cuɛ te thi̱n. Mëë yɛ ŋa̱c ɛ fathak rɛw i̱ nyi̱t i̱ jiök i̱ mëëdan ca thuɔ̱k. Däma ni banɛ wä ba ruet wä lar. Ɛ kä dee kɔn ŋu lat. Nyi rɔ̱diɛn moc ala wä ni kɛ rɔ̱diɛn yan gɔaa dhɔriɛn kɛn manikiɛn jiök i̱ tɛ gua̱a̱ wä nɛy thi̱n. Either bakɔ niɛn jɔr kiɛ bakɔ kuc. Ɛ wä thilɛ problem. Nyi dee kac raar. Kɔn iŋäc yɛ ji̱n nyalä ma la ti cäŋ ɔ dhɔrun kä la lätdi permission i̱ wa gua̱a̱mɛ. Ɛ cäŋ ku kual rɔɔdun walɛ la naam ji̱ la ya kuec kɛ jiɛn. Kuec na confuse kɛ ciaŋ gɔɔy ni wä. Na ben, na ben, na ben cikɛ nhök. Ka gat ben jɛ käät ka naŋ käät ni wä. Ɛ cäŋ ni nyal dee ruacni. Ruacni Nyaguan. Nyaguan wä kɔn nööŋ nɛy ni gat. Mëëdan ca thuɔ̱k gat guan ga̱r mi wä tëëk mi dee latni. Kä jɛn mi go̱o̱r kɔn. Ɛmɛni ba kuɔl lar i̱ nyɛrɛ i̱ ben tɔ. Nɔŋ kɛn kɛn nyɛrɛ wä ca jɛn. Cu gat i̱ cu dee wä pɛth kɛn kɛ wä dee kɛ wä ba duɔɔr lar cu wut in guan duɔɔrä kɛ wä tɛm mi ba lar. Na wä wä guan ti ca wä wä ca wä i̱ mandan ciɛ ni bi kuɛn wa. Ni bi kuɛn. Ca wee ciɛ mi di̱i̱t bä. Mi tɔt bi ŋöö ca lɔc wut alo̱k ca jiɔ ɛŋu. Ca wee ci cak cak ci lɛ cak alɔŋ dɛ mi ci guic. Ci cak alɔŋ. Ci gan man wä ŋak. Ɛ thuɔk. Ca wä thuɔk. Kä ŋu kɛn yɛ lan ɛ ca wä banɛ lɔ lat. Gat gua̱n ni jiök nyin kac duni gol cɛ jiɛn ni nyamɛ biɛ kulɛ mäc lɔ tuk yɔ. Ci nyiɛ man nyal yikɛ biɛt ci nyi man nyal min mi Nyaguan cɛ wee mɛrɛ cuɔ̱ŋ a mɛrɛ thiec. Ca thiec cɛ wee tɔ diaal ba thiec kɛ ma ba thiec mi wee tɔ diaal lan tɔn man. Ca lar wee ni cɛ lo̱ŋ lɔc wut cɛ bɔ lɔc wut a ti lɔc lo̱ŋ. Nyamɛ i̱ cak ciɛn lo̱ŋ kuɛ ciɛ ciɛ. Ci nyal wä kuɛ biɛt a kuɛ thiec ɛ ɣän ka̱n. Cɛ jiök in tɛmɛ payä ben cak mëë ruëëdɛ kɛ cak ni wä. Cɛ jiök cak ni wä. Kä wä mëë go̱o̱r yɛ cɛ jiök i̱ cak bi rɔ kulɛ rɛp tɛ. Nyal jiök mi jɛ gɔaa bakɔ jiɛ nyal jiök i̱ cak mëë. A maar ca lɔ kɔ cak tɛmɛ mi ci ben lo̱k kɛ wä cak thil i̱ mi dɔ̱diɛn mi ci la nhiam nɛɛni diaal i̱ ti kä ŋäc Kuoth. Thil mi dɔ̱diɛn ɛ ji̱n ji̱n. Bar bar bi lɔ kuɛn. Bar bar ku tin bi nyuur cäŋ a ba do̱r yiɛc a kɛn ni. Lɛni kɛ lɛ mac lɔ kuɛn bä kɛ yiɛc ni rɔ nyal kɛ nyiman jiɔ can. Min a gat i̱ kac kɛ thin ni na jiɔ thɛram kac ya wä lɔ la. Thɛram duny jɔk i̱. Cuɛ ben yuk a ben dhɔr yɛn cukɛ niɛn bakä cuɛ ŋuɔk guan. Guan jiɔ ca ruet. Kɛn ŋa ŋuŋu kä ca lo̱k kɛ ɣöö cak. Gua̱n ni jiök kɛ ɣöö jɛn ji̱n nyal ni nyɛ ŋuŋu pa̱ny min ŋa̱c jɛ. Thil mi dɔ̱diɛn bi lo̱k ji̱ puc wut dee dhil lo̱k kɛ ɣöö lar ji̱ cak. Tɛ min bi tuɔɔk nyuuri ji̱n nyal. Cien ciek wulɛ jiök di cɛ wä cɛ jiök cien kuan bar bar lɔ kuɛn cɛ wä kuan wi̱c. Kuan mɛ guic ɛn tol dhɔaariɛn tol män bar bar mi bɛ tol. Wut ma yɔ kuɛn kɛ män dhieec ti bar bar la nhɔkɛ ci män jɔk li̱w rɛydiɛn ci män rɛw la. Ŋu luäŋ ɛ nyam ɔ kɛ yɛ? Nyam ɔ ŋu luäŋ ɛ raan kɛ yɛ? Kɛ lam kɛ jɛ mɔ. Ɛ yɛc kɛnɛ virginity. Amɛ kɛ la lar amɛ. Tɛmɛ yɔ̱ŋ kɔn di la niŋ kä bar i̱ kɛnɛ wä dee kɛ na. Wuni bä la nyier ɛ luaŋ kɛ lam kɛ. Wuni ti ŋuan bä mɛn ca nyier luäŋ ɛ lam kɛ dee caŋ ca kɛ ba̱ny piny. Wä ken rɔ pal piny bä. Kä thilɛ yɛ ma ruac mi cia lɛl ini mi cia lat thilɛ mi ci thär. Wee i̱ bɛ ba̱ny piny walɛ yɛ wun mi dɔ̱diɛ thilɛ mi ci thär. Kɛ yɛ thilɛ yɛ ma ruac agreement mi ci yɛn lɛ mi ci yɛn kueŋ piny. Ala kueŋ go̱o̱rɛ yɛc. Amnɛ kɛl a lar amen. Amnɛ kɛl a lar amen. Mi ci rɔ dee yac kɛ kueŋ ɛ cäŋ anɛ da̱r rɔ diɛl wa yac kɛ guam mɔ kä ŋa̱t mi naan kap i̱ te bi nhial thiäŋ mi naan a cɔl ŋu. Duŋ yac mi naan la ba ba i̱ wä kueŋ bä ŋuɔ̱n. Te di wä kam nhial kɛ pe ŋa̱t mi ca i̱ pay kuay la kuäär. Kar mɔla wala kar ŋuɛ. I don't know. Amen. Mi naan leny kueni. Kɛ wee ɛ bɛ rɛc wala. Kä cäŋ ba i̱ woc bo̱o̱run bi rɔ lɛl di bi rɔ yac. Dee kula mi ci ruac Kuɔth lar i̱ bi ji̱ kɛ te thi̱n ni mi lia̱a̱ go̱o̱rɛ yɛc. Ram nɛy kɛl a lar amen ɔ. Ŋa mi te nɛy kɛl te lar ɛ nɛ. Rɛwdɛ ɛ li̱eŋ mi ro̱ŋ. Ji̱ cieŋ go̱o̱r ɣöö ba rɔ̱diɛn lɛli. Ɛ? Ba rɔ lɛli. Li̱eŋ ma naŋ kɛ thok Li̱th ni understanding. Understanding ɣöö di ɛ ɣöö mi la raan bɛ mal cop lɔcdu. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ciaŋ tëëk ram ɔ biɛ lɛli biɛ ŋa̱c. Completely bi yut understanding kɛ jɛ. Dee yɛ ŋa̱c mi ca gaak. Dee yɛ ŋa̱c a tëë gua̱a̱l a wä biɛt kɛ jɛ. Amen. Amen. Tɛ ciek yal mana. Tekɛ Makal cɛ dap kä diɔ̱ɔ̱k la rɛɛt kɛ ni jɛ. Gon wala di example ɣöö ala rik tin kɔn in ci tuɔɔk kä yɛ ala duer kɛn ɣöö bi mi jiäk tuɔɔk kä raan thiak ɛlɔ̱ŋ. But mi ken raan ŋa̱c bi raan cu yar kɛn kɛl. Duundɛ mi ci raan ŋa̱c la ja̱ ŋäc ji̱ bi nyɔk tui̱t kɛ ɣöö dee tuɔɔk ni duɔ̱ɔ̱r. Amen. Nyam mɔ ca mëë ca rɛɛt kä diɔ̱k ɔ. Ci ji̱ duel wal jiök i̱ cu ruet te ni kɛ run bädäk. Kɛ kulɛ dap. Cu wi̱cdɛ bä ca̱a̱t kärɔa ɛ ca rɛɛt kärɛw. Ka kulɛ jiök lɛ run bädäk lɛ naŋ kɛ kulɛ dap ɛ nyɔk. Mëë wi̱cdɛ bä ca̱a̱t rɛw ɛ ɣän bä rɔɔdä luäŋ kɛ run wäl bädäk. Ba cɔwdä cɛ kɛ run bädäk cɔwdä cɛ rɔ bi luäŋ. Ba ka̱c ka mään ba ŋɔ̱a̱ŋ ba rɔ moc kɛ problem. A jak ni ja kuɛn. Cɛ cɔwdä ciöl duɔl lotdä ni. Ŋak run bädäk ti jan bi te kɛɛl ba thal ji̱ kuɛn ba ŋän ma ci rɔ bi luäŋ. Ji̱n kuɛni. Ciek mi bia kulɛ te kɛɛl. Ɛ kam mɔ bä dɔ̱ŋ bä kɔn dap gaat dɔ̱ŋ bi gaat cop bä diɔ̱k dɔ̱ŋ bi dap. Luni ɣöö cuanɛ lim nä. I̱ wut wawa. Tëë duɔk duɔk kä jɛ nhɔk ɛ jɛ bä. Mäni mëë cɛ wa ɣɔɔ kä tɛ̈n ban nyal ku go̱r ɛ kɔn. Cikɛ nyal go̱r kɛɛl ya nyal guic kä ɣel ya nyal jek nyam mi gɔaa. Ɛn wä nyam jɛ nyam mi kɔn kuɛ. Ca nyal jiök i̱ thil i̱ ki̱ŋ mi dɔ̱diɛn kä thil ram mi dɔ̱diɛn mi jakä kä thil ram mi ruac kɛ ji̱ kä thil ram mi lɛl ŋu gölä. Ɛ jɛn ciɛkdɛ nɛ. Ɛ jɛn ram mi bi ya cɔl bi ya i̱ cɔl ta̱a̱ thi̱n giɛ thilɛ ɣä bi wä kutdɛ. Nyam ɛ yɛ wä kän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ wä ruac ni ɣän kɛ ciek cua. Ca ŋa̱c thilɛ puɔk. Cu yu cieŋ kɛɛl. Liɛpkun a rɔ̱diɛn rialikä ba nyal kual. Ku nyal jiɛn bɛ lɛ ben bikɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ wut bɛ ben kɛ wäär kɛ bɛ ben ŋu bikɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ. Yɔm i̱ ben kɛ wäär ca cɔl bikɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ duel la duel wut ɛ then bi ciek kɛnɛ gaat kɛ bikɛ lɛ wä niɛn duel ɛ tɔt. Kɛ cäŋ kɛl yɛ wä cɛ wä buut guɔ bunu. Nyɛ ŋa̱t wä yɛn i̱di yɛn in gua̱n dhɔr ɛ kɔn ɛ thi̱n. Dɔ nyama. Ɛ nyam mi ci la payɔ bä dhɔru mɛn ɛ nyam mi go̱o̱r nɛ kuendɛ. Yɛn ŋa ɛ kɔn in gua̱n dhɔr. Ɔ cikɛ cɔ ca̱ŋ ku. Ɛ ti̱ni gat da̱a̱n ɛ kuën kɛ ji̱ ŋa̱t. Ɔ nyam a lar ɣän ɔ ci thok du thop ɛ la cɛl. Ɔ yɛ kuën ai ai. Ɔ la ja cɔl i̱ ji̱n. Ɛ wä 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 nyam ben ɛ cäŋ cäŋ dɔ̱diɛn bɛ ji̱ dhɔl. Bɛ ji̱ dhɔl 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 piny. Nyam ɔ ana ci wä kui̱c ŋɔk. Duŋ ɛn ɛmɛ. Buɔr kä nuɔ lar ni ɣän lar ji̱n mi ti̱ti̱ kä ŋu ci nyɔk lel nɛn. Nyam ɔ te nyam ɔ te kän ji̱ ŋäth la ji̱n ɔ tuk ni ni kɛ duɔr. Mi wi̱i̱ wä tuɔk duɔr wi̱i̱ wä gaak bi ŋu lel cäŋ ŋuam ma bi nyal yop puɔ̱ny nyal bä bɛ dak wi̱i̱ wä lar jɛn. Wee cɛn bi lɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö kui̱c mi a condition ni mëë jak jɛ ja lar yɛ bi ŋa kuɛn bi wut kuɛn. An condition ɔ bä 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 ɣän ni dara jɛn bä. Yɛ ben cäŋ ɛ ro̱ŋ wi̱i̱dɛ. Cu wut ɛ yɛ jiök ɣa̱ di nyimandan mɔ di yɛ cɔl gar walɛ. Ɣän ɛ ilɛ ben ji̱k. I̱ wä kɛ telephone kan yɛ nyal jɔl ben di ben nyal wä bä ben yɔ. Nyal wä ben kɛ thaap aŋuan thiaŋ la thaap diɔk. Guamɛ nyal yɛ wä duel kɛn yɛ wut muɔŋ kɛ muɔŋ kɛ ko̱ nyal cɛ lɛ muɔŋ cɛ dual. Wä ram mi dee dual kɛ jɛ ɛ friend. But cɛ kui̱c friend ca tom kɛ mi dɔŋ. Nyal ŋäc yɛn mɛ cieŋ mɛ cɛ lat. Kɛ ɣöö ci nyääk ku kap kä ci ruac in ca lat ku ro̱ŋ lɔcdɛ. La diaal wee took ɛ jɛ dhalɛ jɛ. Mɛn min cɛ ŋɔaŋ cuɛ gaat wä ɣöth duëël in tɔt cuɛ kɛ naŋ kä kitchen. Cuɛ dueer rɔɔth kɛ wäär. Ala liɛt mi te thok duëël cuɛ rɔɔth duëël cuɛ niɛn kɛ röth duëël cuɛ niɛn kɛ röth duëël. Go̱o̱r ɣöö dee ɣɔw kulɛ tëëdi dee ɣɔw kulɛ baak yɔ ɣɔw baak yɔ bɛ lɛ puc ci ɣɔw baak. Kä ruɔk bak. Kɛ duel thuk ɛŋu ruɔk col. Min jɛn dee mi dɔ̱diɛn ɣɔn thilɛ mi lo̱r rɔɔdɛ. Lar ɣä kac mi teti. Ŋuɔ̱ŋ ni duel. Ɛ dee yɛn kun ni yɛn dee. Raar ɛ kuɔc yɛn tok la dɔl ci. Cuɛ käm ni ɛ laŋ rɛp ɛ dan wupɛ na puɔ̱ny duel. Kä riŋ a raar. Ɣä kuɔm ni rɔɔdɛ piny kut gal. Bɛ niɛn. Wut ɛ jɛn. Min ci na kulɔ, min ci nyal kulɔ ga̱a̱c mi ku nyal rɔɔdɛ pur kä bä kulɛ cuɔth di ciɛ marɛ te ni nyal. Yuɔ a bä ŋu kulɛ lɛl a cɛ te buar a cɛ te riɛŋ mi di̱t a diet thok kulɛ jek diet mi kac kɛ ɣä ra. Ciɛ man gan kä nɔmɔ. Cɛ bi ba wi̱i̱dɛ mi wee bakɛ lɛ. Biɛ nɛn bɛ te ta̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Bɛ ŋa̱c cɛ rɔ lɛt kɛ riɛk. Niɛn gat ma cuɛ lɔl ɔ duec. Kɔn a ca bi liŋ wi̱c mɛ duec ciekdu kɛ kui̱da. Ɣän go̱o̱r ni ɣöö kal mɔ dee kɔt dee yɛ naŋ mi tëë kuɛl dee yɛ wak. Dee jiɛn cien bi luc dhɔrun. Yok cu diɛɛr. Cu ca guic ni ɣän tɔ diaal tɔni ɔ wa bak. Yɛ nɛn mi bi tuɔɔk. Ko gat ma ŋäcɛ ŋa? Ŋäcɛ ŋa tɛ? Mi ciek a lat ɛ duer mi di̱i̱t. But kɛ ɣöö ŋäcɛ ciekdɛ kuecɛ gäpɛ cäŋ ɛ riet kɛl mi derɛ ciekdɛ lat jɔr ëë nhiam nyal kɛnɛ lar. Di̱i̱t. But kɛ ɣöö ŋäcɛ ciekdɛ kuecɛ gäpɛ cäŋ ɛ riet kɛl mi derɛ ciekdɛ lat jɔr ëë nhiam nyal kɛnɛ lar. Min cɛ wä bak. Nyal jiɛɛn. Ci mäni thaa 7, thaa 8. Tëë tɔ̱ɔ̱cä. Ci wut ben amäth. Hay, man ŋak. Ŋak ma ca te tɔ̱ɔ̱cä ma cɔt ɛnɛ. Puɔ̱nydu malɛ. Puɔ̱nydɛ dualɛ jɛ. A dualɛ puɔ̱nydu. A bi kap nhial. A puɔ̱nydɛ thiap. Kɔc yɛ thei. Ca jiök ca yɛ dee wä nɔŋ wal baka. Wa. Wut jiɛn wɛrɛ wɛ wal baka wɛ kɔk. Kä wee ti kɔ̱kiɛni wee kɛ nööŋ. Yɛn ma yɛl wä guic ji̱ dɔ̱ŋ tëëk mi ci ciek thiec ni kä ken ɛ nööŋ ciɛ lɛ guic ji̱ dɔ̱ŋ yɛn bia problem. Ciɛ wä kɔk bä. I̱ duuni wä nööŋ. Instead wä bi gaak ni jɛn kɛ jɛ bän ni jɛn kɛ wä bɛ lɔcdɛ ben jakä ja tɛth. Kɛ ŋäc jɛ mɔ lɔcdɛ tɛth bɛ loc kä position ni muk. Amen kɛl alar amen. Amen, aleluya. Ɛmɛ kɔn rɔ̱dan bɛ yiër kɛ cäŋ kɛl kä ruaadɛ banɛ jiäk banɛ wä tɔk. Ɛmɔ thil ŋäcä. Ɣöö kɛn dan understand. Ɛ ji̱ mëë ci tuɔɔk. Jiɛn raandiɛn kɛ wä ji̱ Sudan. Jiɛn raan ɛmɔ. La cɛrɛ ni ɣä Kuoth. Ci nyit tin kɔn thiakä kɛ yiec kɛ kä ca yiec man cikɛ ben den ɛ wi̱c kal gua̱n ŋak kä man ŋak jani. Ɛ jan tɔ̱ɔ̱cɔ ɛŋu ɛ dualɛ puɔ̱ny. Ci nyit tin kɔn kälkiɛn thuŋ mi cikɛ ben lɔp kɛn ma di̱tɛ kä yiac kɛ do̱r nyimandiɛn. Cua lat, cua lat, cua lat. Ku bä ra. Nyal cɛ ku a bɛ kuny yɔ mi wee kuny a bɛ li̱w. Ba näk. Min wä kuny thilɛ mi lat kɛ. Min ci wä duel muɔk ni kɛn ŋot wut kɛ mi jiök ni jɛ nhɔk kɛ ji̱. Diw ɛ jɛ bi cäŋ ɔ baak bɛ diw. Ca wä wut ɛmɛ dolɔ ni jɛ ciɛ maari cäŋ bɛ jäk ɔ bɛ näk. Kɛ wut ɛŋuɛ ruac. Ɣän dee jiök in ɛmɛ lat dee duɔl wä thɔk. Ay ɣän bɛ jiɛn bä wä ni ɣän Nathɛr. Cɛ wut jiök ɣän cä Martin. Nyamar ŋuɛ ɣän cä Martin. A jiök kä yio̱w lɛ kɔn ben. Bi cäŋ a bak cä Martin cuɛ ŋuan wi̱i̱ ka̱n i̱ lul. A wi̱i̱. Nɛ mɛ jɛn ti muɔɔr mɛ ci lɛ rol di wi̱i̱ ci ram mi di̱i̱t mi te ni kɛ ŋa̱t cɛ wä mar ɛ ti mɛ lɔŋ. A kä yi din kɛ yio̱w a din yio̱w a wä lath rɛy bo̱o̱t. Cɔk dɔ̱ kɛ gɛl a cia lɛ yuat. Hello. Yɛn a thin mal yɛn. Ɔ yɛn cia cɔm ni wen ɛ kɔn kɛ gɛl a cia lɛ ca jɛn. Ŋak. Gat man te mɛn. An ŋuc lɔcdu wä den gat man, an ciɛ dɛl a päl kä gat man. A kɔk guic ni ji̱ kɛ jɛn guic di̱i̱t mi tɛn. Kä ci ŋuc ci wä lɛ rɛy bo̱o̱dä. Ayo. Di kɛ thiec mɛ lɛ rɛy bo̱o̱dä mɛ di̱i̱t ɛ la cäŋ. Ma bit kɛ ji̱ mɔ ŋak ci go̱o̱r ɛ näk dɛ. Cɛ jiɔ ma bar rɔɔdu nɛ jɛn ma ay ay ay. Yɔ kä nyamar mi te bo̱o̱d mɛ rom yɛn kac ni thi̱n. Luc ni jɔk kɔn ŋa̱c jɛ ciɛ ciandu. Kä ŋa̱c jɛ bi thɔk. Bänɛ wiɛ bä nin ni naŋ diɔk kä Nathɛr wiɛ lar wä luɔc dhɔrä. Lat ni ji̱ understanding is better than love. Am ni kɛl a lar amen. Go̱r bia rɔɔdun ŋa̱c yɛ raan gua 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 bi kui̱c a riandɛ ŋa̱c kä bi kui̱c in gua kä jɛ biɛ ŋa̱c. Walɛ mi wɛ bak la a rian rɔ pal piny. Kɔ karaba nɛ mɛ na waŋ a gua a riandɛ nɔmɔ. Then ca dee woc woc bɔŋ karaba. Bä ŋuɔ̱t la nak yɛ cäŋ canɛ wä kuɔc bä ram ya waŋ karaba ŋuɔ̱t ɔmɛ kɔn karaba. Banɛ bä rial jɛ kä ŋua̱t tëëdi mɔ wa waŋ na. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Go̱o̱r ruac mi ro̱ŋ, number 3. Kuën go̱o̱r ruac mi ro̱ŋ. Ruac mi ro̱ŋ, ruac mi te dia̱a̱, ruac mi thia̱k kac. Ruac mi tekɛ päl piny. Amen. A ruac mi tekɛ yɛc. A ruac mi tekɛ lät lät kä min ca lɛl di, kä min ca lat. A ruac mi tekɛ ɣööc mɛ ci kɔn a lat dee cɛ dueer, ca duer. Ruac mi lat kɛ kɛ luth. Ruac mi tekɛ päl piny. Jɛn ɛmɔ jɛn cɔal ruac mi te diɔ, ruac mi ro̱ŋ. Ruac kɛɛliw ɛn te a lɛŋu ɛ gap. Amen. Ruac kɛɛliw ɛn te a lɛŋu ɛ gap. Ba kɔl, ba jay, ba wän, ba cot, ba lɛl di, ba lat ɛ muɔ̱ɔ̱c muɔ̱ɔ̱c, bi ŋu te di. Mama bia gap kɛ däär ba mɔ. An a lar yɛ gɔaa. La ruac cärɛ kɛ karabɛ mi ca mer yɛ kä ci ram mi niɛn kɛ niɛndɛ. Ma ca yɛ mam, mam kɛ buay. A yɛ ŋi̱i̱c niɛn, niɛn mi te di la ker. Aleluya. Ala ɣöö mi ca ben tuany nɛnɛ ɛ ca wä räŋ. Bɛ jäkä yɛ ram mi tɔc tɔcdɛ. Kɛ mi tɔc di, kɛ mi tɔc di, kɛ mi tɔc di. Mi ci buay wä räŋ. Yɛn diaal wä räm yɛn wä kä ŋɔk ŋɔk ci buay wä karabɛ lɛl. Ram rɔ nyɔk rial kä rɔ ben tɔcdɛ nyɔk guer. Kɛ bɛ gulɛ, kɛ bɛ gulɛ loc thi̱n. Ciɛ jɛ dɔmɔ. Nɔmɔ cärɛ kɛ thuɔ̱k. Alɛ yɛn mi cia nyuur yɛn raan kä ci yɛ ruac very often lat yɛn thuɔ̱k. La agenda ni kun yikɛn ŋuan. Mi guic ruac mi but. Ɛ? Cɛ lɛ thuɔ̱k thi̱n. Ruac mi ca lat kɛ thuɔ̱k la tin diaal in te jɔk mɛ tin te nhiam mɛ tin ji̱ duel ak America. Aleluya. La kɔl a thil ikäth mi tedi mi loc ithin. A lar jɛ ji̱ thuɔ̱k kɛ jɛn wut ŋuani. Ɛn mi ca gok kɛ thuɔ̱k thil mi dɔ̱diɛn mi te kui̱dɛ. Ga̱c pa ruac ɛ lat mɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Thil mi dɔ̱diɛn bi lɛli bi thiec ɛ nyɔk. Ɛ bi mi thuɔ̱k, ɛ ruac mi thuɔ̱k, ɛ kuën mi thuɔ̱k, ɛ mal mi thuɔ̱k, ɛ nhök mi thuɔ̱k, ɛ nɛmɛ mi thuɔ̱k. Ti diaal mi ca wä guut kɛ thuɔ̱k. Thil mi dɔ̱diɛn mi tedi mi go̱o̱r kɛ kui̱c mi. La thuɔ̱k puɔ̱nydɛ ɛ jɛn pathari ruac nɛɛni da̱ŋ rɛw. Kä ŋa go̱o̱r duɔl? Bäkɛ ŋa̱c ji̱ di. Amen. Kɛnɛ dan nɛy kɛl. Mi thilɛ ruacdun thuɔ̱k dhɔrun. Cɛ riɛn kɛ cieŋ mi thilɛ karabɛ kɛnɛ ni ruäk. Te kɔn nɛy di diaal tin tämɛ ram mi thilɛ dhɔriɛn karabɛ ɛn tämɛ. Mi piny cuɔl kɛ wäär kä thilɛ pathari bi nyin diaal wi̱i̱ nyuun. Wi̱i̱ talpon wä ku cɔl ni dhɔr nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cäŋ ji̱n di rɔ luŋ preach bä ciɛ naŋ ji̱n thilɛ karabɛ bä bä lath. Mi thilɛ thuɔ̱k rɛy ciëŋdun, ruacdun cɛ ro̱ŋ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Number 4, luäkdiɛn kɛ rɔ kamnikiɛn. Ala wut kɛnɛ ciek bikɛ rɔ luäk. Yɛn te riet kualɛ lat mi da̱a̱n ni. Mi cia rɔ̱dun ŋäth kä system dun. Ca dämɛ i̱ cuɔ̱ŋ dee certificate ni ciek dee kɛ te wini. Dee te nyuur cäŋ baar. Ɛ cakɛ lɛli. Cɛ lɛt. Ko bia rɔ̱dun luäk. Tämɛ mëë dal a kɔn ruac in di̱t ɛ. Hey, in Nuääri ci kɛn a lät kɛɛl. In ɛmɛ yɛ culture an ci män kɛn ɛ wuni a lät kɛɛl ɛ kac i̱ yɔ. Ki ji̱n culture. Culture an ciek Nuäärä kɛnɛ cɔwdɛ lät kɛ kɛɛl ni wi̱c. Amen. Ɛ ɣöö lät tin bi kɔn ŋa bä la̱t rɛɛ kɛnɛ lät tin lat kɛ wi̱c mëëdan cikɛ lɛ ŋu, cikɛ kɛɛl. Ɛ täämɛ bä dee ben ni kɔn rɛy län ti ri bä denɛ kɛ lɛli, denɛ kɛ lat kɛɛl. Mëëdan ŋäc yɛn ɛ wut mi pur ɛ kak ŋa la ɛ thäri kä ŋɔ. Ɛ? Mi ci jol, mi cɛ ŋa̱c jɛ jol di̱tdɛ mac jɛ jɛ. Bi ciɛ ŋu lɛt, bi ciɛ kɔaŋ la̱t. Kiɛ bɛ kuäm thal. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ tëëdi, bikɛ pur. Kän ciɛ bä bɛ jɔk cieŋ bɛ lɛli bä, bɛ pur kɛn gaat. Kɛ thil wun pur jɔk cieŋ. Jɔk cieŋ dan la te many tamni, kä la te kɛ bɛl tin rɔny jɛ kɔn nyuay kɛ ci wun la ya pur. Ɛ ciek la ya pur kɛn gaat. Bɛ rɔ go̱o̱r ŋuɛ̈tni kɛ puɔ̱nydɛ kɛɛl bi kɛn ɛ la̱t, bɛ thuɔ̱k, bi wut pur kɛ kak in di̱i̱t. Ba kulɛ cam kua bäär. Dee kɔn wec i̱ cikɛ lät kɛl dä. Ɛ? Mi ŋɛɛr kɛ bɛl. Bi män diaal bikɛ ŋɛɛr kɛ wuni kɛɛl. Bi wuni kɛ kulɛ ŋɛɛr bi kɛn kɛ däth kɛ diecni. Lathkɛ wuni, lathkɛ kɛ jiökni. Ba jiökni wä cikɛ kɛn. Mi lätdi kɛ luak. Bi ciekdun ŋɛɛr. Bi ŋu lɛl. Bi jɛn kɛ jɔk. La pänydɛ. Bi ciek ŋu lɛl. Bɛ rɔkdɛ tap. Ji̱n a la lar ɔn ɛmɛ yɛ kal mi ci lät kɛl jɛn ciekdun ta̱a̱ cu la wi̱i̱ ɛ kal cɛ Nuääri. Cu Nuääri kueth. Ɛ manydu min ci nhɔk bi lɔk kɛ jɛ ɛ thil mi bi luäk ciekdu wi̱ni. Cäŋ. Mëë dan mi thil yɛ gat wula mi thil yɛ gat mi ca nööŋ guam dɔ̱diɛn wula gat rɔm. Bi ciɛ wä ŋa̱c kä bi ciɛ wä yiër. But mëë dan Ɛ ɣöö wut nuäärä ɛ wut mi jiääk. Ciɛ ciek kärɔa ma ram mi dɔ̱diɛn lo̱kɛ ram mi ret jɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ lɛl ɛnɛ ciɛ kɛ buɔ̱m bɛ gaak. I̱ tëkdɛ ma tɛ la ŋɔak yɛrɛ. Anaŋ jɛ ni nhiam Kuɔth bä ruac lat. Ŋäc yɛn ɛ man ɛ kɔn kɛ ɣöö pɛlkɛ kɛ ɣöö kɛ pul humble. Baba ni wee gat ber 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 lɛn ba ŋa̱r kut guur guɔm. Wa kɔc yɛn gat wa ŋa̱r jɛn kut di. Gat cɛ i̱ bi lɛ ŋi̱c inu gat lɛ ni lɛ kaŋ bi ji̱ lɛ ŋa̱c kä gat mi cɛ i̱ bi ŋa̱c ɔ. Ɛ yuɔ ba̱ny piny ka cuarɛ ba̱ny piny cɛ lɛ ruac thi̱n. Riɛn i̱ wut ɛŋɔ wee nyin rɛ kɔk kɛ lɛl wee kɛ lɛl kä wee ŋa̱t dit ɛ ka̱n wee yiɛɛr. Rɔmɛ. But cɛ bä dak. I̱ ŋa̱r i̱ yɛn a ŋa̱r kut ni. Ŋäc jɛ mi wee wä wiɛ kä wee mac ciɛ bi lɔ nhɔk. Ɛ wee jiɛn bɛ wä läŋ i̱ kɛ ti kɔ̱kiɛn luni wä ŋuam mi ci gal lɔ wiɛ kä ti ŋut di bɛ dun lɔ käp bɛ lɔ paŋ kä ti ŋut di. Ka ciɛk mi ka dee ciɛ ba̱ny ka yɛn ka jɛn la lo̱k kä ti cäŋ cɔl ni gal. Ŋu rɔm jɛ bä wee yɛ bi lɔ yäk. Bi cieŋ nyin kɛ lɛl di bä kɛ la̱t. Amen.